Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Liridhallahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillah wa li ufrani dhunubina wa nahsili maqasidina wa muzili sayiatina wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man intasaba ilayhi ثم إلى حضرة جميع مؤلفي كتب معتبرة خصوصا إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب الشيخ العالم العلامة ابن قاسم الغوثي والشيخ العالم العلامة أبي سجال السنان والشيخ العالم العلامة إبراهيم البيهقي وإلى حضرة مشايخنا ومشايخنا وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وجدتنا وأجدادنا وإلى حضرة جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات خصوصا أهل القبور من هذه الجماعة ومن حولهم من ولاية قبر الفردوس ونخص خاصة إلى حضرة أرواح من كتب في القرطاس Bapak Sanusi bin Kandung, Ibu Kalimah binti Waslam, Ibu Mutmainnah binti Nari, Bapak Abdul Hadi bin Santijan, Bapak Mariati, Ibu Mariati binti Muslim, Dabu binti Sakya, Sarona bin Mukhlas, Saiful Anwar bin Soleh, Muslim bin Sangat, Mardah bin Hawa, Ausulihim wa furu'ihim ahli silsilatihim, syai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah Sayyidina Sa'adah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, fala hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kang kula hormati para sepuh, para tokoh masyarakat, kang kula hormati Sohibil Bait, Mas Ali, Mas Aji Pamungkas, ingkang wonten kesempatan menika sampun kersa nyapaken papan panggenan lan pasugatan lan sedaya perlengkapan kagem acara menika. Mudah-mudahan Mas Aji Pamungkas tansah pinangangan berkah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Alamin. Hadirin para bapak, para mas yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, monggo kita sami maturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala lawan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam monggo kita sami aturaken dhateng junjungan kita sami Nabi Ageng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita sami ajeng-ajeng syafaatipun lan mugi-mugi kita sami pantes pinaringan syafaatipun wiwit ing dalem dunya dugi ing dalem akhirat. Amin ya rabbal alamin. Lawan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin para bapak, para mas, para sedherek sedaya ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Lajengaken ingkang kula wingi Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin amin ya rabbal alamin. Wala yufalan oratin pangapuraan syai'in saking swiji-wiji
minan najasati saking piro-piro najis ilal yasiro angin najis kang setitik minat dami saking ketiwal koi hilang nanah fayu fa mongkoden pangapuraan huma saking dam wal koi fisau bening dalam pakaian au badan atau badan atasi ulan sah oba sholatu ngelakoni sholat ma'ahuma sertane saubin wa badanin. Ibun dawuhaken pilih najis menika wonten ingkang dimaafkan nalikane najis niku sekedhik. Najis yang berupa darah atau nanah jika sedikit dimaafkan dan sah kita menggunakan pakaian atau badan yang di situ terdapat darah atau nanah yang sedikit. Wa mahallul afwi anhu fi saub ini taja ilaihi walau litajamul wa kana malbusan bi khilafi ma law lam yahtaj ilaihi wa law farishahu wa shalla alaihi aw hamilahu wa shalla bihi fala yu'fa anhu. Nanah atau darah yang sedikit yang menempel pada badan atau pakaian itu dimaafkan apabila kita menggunakan pakaian tersebut, apabila dipakai. Tapi jika pakaian yang kena nanah atau darah yang sedikit itu tidak dipakai, dalam artian kurdi selempang natok terus nglakoni sholat, maka orang di pangapura. Jadi nganggo pakaian liyane terus pakaian sing kena getih karo nanah kue diselempang naneng awak nang pundak. Nah niku mboten di pangapura. Di pangapurane lamun denggo. Lamun denggo ora diselempang natok. Lamun diselempang natok maka mboten di pangapura. Nah sedikit atau banyak, dianggap sedikit atau banyak itu takarannya adalah umumnya manusia. Secara umum manusia menganggap itu sedikit, ya berarti dihukumi sedikit. Kalau secara umum manusia menganggap itu banyak, berarti dianggap banyak. Jadi satu tetes misalkan, itu secara kita manusia secara umum itu bagaimana? Satu tetes dianggap sedikit atau banyak? Itu dianggap sedikit karena hanya satu tetes. Nah niku dikembalikan kepada umumnya manusia. Nah, ini biasanya terjadi pada bekas udun, bekas koreng, utawa getih lemut. Getih lemut ya kan. Lemut maring pakaian dikeplak jebule metu getih nang pakaian kue. Nah maka di pangapura spira akeh getih lemut. Nah niki spira akeh getih lemut. Catetane getih atau nanah kue ora sengaja dibrukna nang pakaian utawa badan. Tapi agar sengaja dibrukna walaupun setitik boten di pangapura. Sengaja dikotori, sengaja ditetesi getih utawa ditetesi nanah. Nah niku walaupun sedikit tetap tidak dimaafkan karena ada unsur kesengajaan. Nanti kalau ada unsur kesengajaan sedikit atau banyak tidak bisa dimaafkan karena ada unsur kesengajaan. Nah ini jadi yang di pangapura yang dimaafkan adalah tidak sengaja. Yang kedua adalah sedikit. Jadi dua unsur itu harus terpenuhi. Yang pertama jumlah darah dan nanah itu sedikit. Yang kedua tidak ada
ada unsur kesengajaan. Iki mahallul afwi anhu fi saub ini taja ilaihi walau litajamul. Niki ai malam yakun bi fi'lihi, selagi tidak ada unsur kesengajaan, selagi tidak terjadi karena pekerjaannya sendiri. Niki adam wal najis, nanah atau darah bisa dimaafkan ketika sedikit dan tidak ada unsur kesengajaan. Wa illa ma aisyain la nafsalahu sa'ilatun kadzubabin wa namlin idza waqa'a fil ina wa mata fi fa innahu la yunajjisuhu. Kemudian selanjutnya najis yang dimaafkan adalah ketika ada hewan itu tidak punya darah yang mengalir ketika anggota badannya disobek. Tidak ada darah yang mengalir ketika anggota badannya disobek, seperti halnya lalat, terus semut, ya, lalat, semut, kemudian kalajengking, kinjeng, mrepi, tumak, ya, tumak, walang, itu termasuk. Nah, tinggi juga termasuk. Nah, itu ketika jatuh di dalam wadah, ya, wadah tersebut ada air atau wadah tersebut ada jangannya, ya, terus mati, maka air tersebut tidak dihukumi najis, utawa jangan tersebut tidak dihukumi najis. Nah, ini dengan catatan pada saat mati itu, ya, tidak dilempar. Anak lembut mati, anak laler mati, tuli dilebokna nang gelas sing ana banyune. Maka gelas sing ana banyune kuwe dihukumi najis karena ana unsur kesengajaan. Tapi lamun laler urip, ya, tuli dicemplungna barang nang jerone gelas, laler mati, ya ora najis. Karena pas wayah nyemplungna kuwe urip. Jadi sing bisa najis kuwe lamun wis mati tuli sengaja dicemplungna. Saliyane kuwe boten dihukumi najis. Jadi walaupun dibalangna tapi pas wayah balangna niku laler si urip terus mati nang jero gelas sing ana banyune, banyu kuwe boten dihukumi najis. Iki khusus hewan-hewan yang ketika anggota badannya disobek tidak mengeluarkan darah yang mengalir. Jadi dikecualikan hewan-hewan yang ketika anggota tubuhnya disobek itu mengeluarkan darah yang mengalir. Ula, kodok, itu kan ketika itu gel sikile misalkan, ya, kodok kan metu getih sing mengalir. Nah, itu tidak dimaafkan ketika masuk dalam suatu wadah. Jadi mboten napa-napa anggar ana uler, anggar ana lemut, anggar ana laler mlebu nang panganan, mlebu nang jangan tuli mati nang kono, ora apa-apa selagi ora dicemplungna karo kowe mau. Umpama dicemplungna kowe esi sadurunge dicemplungna urip, dicemplungna mati ya ora najis. Jadi pertama wis mati tuli dicemplungna secara sengaja. Itu yang bisa membuat najis. Jadi ampun jijik, ya. Eman-eman soalnya. Eman. Umpama orang najis iki ora masalah. Kenanggo penyedap rasa. Wa idza kasurat maitatu mala nafsalahu sa'ilah wa hayyarat ma waqa'at fihi najisathu.
ketika bangkai hewan tersebut, yakni hewan yang ketika disobek anggota badannya tidak ada darah yang mengalir, itu jumlahnya banyak sampai bisa merubah air yang ada di dalam gelas, sampai bisa merubah jangan yang ada di dalam wadah. Mambune berubah, utawa rasane berubah, utawa mambune berubah, warnane berubah. Salah sijine ana perubahan bu mambune, bu rasane, bu warnane. Nah, maka wedang tersebut dihukumi najis, jangan tersebut dihukumi najis. Soalnya sudah ada perubahan, berarti sudah beralih, unsur-unsurnya sudah berubah. Nah, berubahnya sebab perkara yang najis otomatis ya dihukumi najis. Perubahan unsur disebabkan perkara yang najis, otomatis ya dihukumi najis. Walaupun jumlah wedang tersebut sangat banyak. Ini termasuk anggerana minyak, kelebon, taler, terus sampai minyaknya mambu, ya maka minyaknya dihukumi najis. Saking akeh laler misalkan, saking akeh laler. Tawa laron termasuk sing sering anggur pas wayah pada metu ya, pas wayah musim udan. Lebu, lembing sing anu gak sing parah ngene ya. Lembing niku walaupun anu kayak titik dia langsung mampu. Wanggung. Nah niku la nafsa lahu sa'ilatun. Wal hayawanu kulluhu tahirun illal qalbu wal khinjira wa ma tawallada minhuma aw min ahadihima. Semua hayawan dihukumi suci kecuali anjing dan babi dan hewan-hewan yang berasal dari anjing dan babi atau berasal dari salah satunya. Ini bahasa suci itu bukan halal dimakan, jadi ada perbedaan antara suci dan halal dimakan. Jadi suci orang mesti halal dipangan, suci orang mesti halal dipangan. Kayak macan ini termasuk suci, cuma dipangan orang halal. Nah ini beda antara suci karo halal dipangan. Kabeh hayawan dihukumi suci kecuali asu dan celeng, kecuali anjing dan babi atau hayawan-hayawan yang berasal dari anjing dan babi atau yang berasal dari salah satunya, perkawinan silang dengan hewan yang suci. Babi karo wedhus kawin metu wedhus, ya wedhus ke dihukumi najis. Itu kalah. Jadi kalah. Ada wedhusnya kalah. Wal maitatu kulluha najisatun illa samaka wal jarada wal adamiyah. Semua bangkai dihukumi najis kecuali bangkai ikan, bangkai belalang dan jenazah manusia. Nah, ini 3 pengecualiannya, ada 3: ikan, belalang dan manusia. Yang dimaksud bangkai adalah hayawan yang tidak disembelih secara syar'i. Wedhus walaupun halal dimakan, cuma kalau tidak disembelih secara syar'i maka dihukumi batang. Jadi ada yang haram zatnya. Contoh yang haram zatnya adalah kalb wal khinjir, asu dan celeng. Ada yang haram sebab caranya tidak benar. Wedhus halal, sapi halal, ayam halal, tapi karena penyembelihannya salah maka bisa jadi
haram. Jadi haram karena cara yang tidak benar. Asu karo celeng walaupun disembelih secara syar'i tetap dihukumi haram karena memang zatnya wis dihukumi haram. Aniku al-maitah. Jadi hewan sing ilang uripe tanpa adanya penyembelihan secara syar'i. Dengan gambaran tidak disembelih sama sekali atau disembelih tapi dalam penyembelihannya ada tata cara yang tidak memenuhi syarat dan rukun. Itu maitah. Jadi semua maitah itu najis kecuali ikan, belalang dan jenazah manusia. Jenazah manusia itu suci tapi tidak halal dimakan. Bangkai ikan suci dan halal dimakan. Bangkai belalang suci dan halal dimakan. Jadi ikan walaupun jadi bangkai tapi kandungannya tidak membahayakan bagi badan. Belalang juga begitu. Walaupun sudah menjadi bangkai tapi kandungannya tidak berbahaya untuk badan. Tapi kalau yang lain itu bisa berbahaya bagi badan. Itu ada hal-hal yang bisa membuat badan kita menjadi tidak sehat apabila kita terlalu sering mengkonsumsi bangkai. Nah niku ketika kita pergi ke restoran dan kita mengetahui pemiliknya itu tidak begitu memperhatikan masalah penyembelihan. Walaupun restoran ayam, walaupun restoran sate wedus, itu ya yang baik tidak makan di situ karena kita sudah tahu bahwa pemiliknya itu tidak begitu memperhatikan. Jadi lebih baik tidak di situ. Dan mari KFC ya. Kira-kira sing duwe KFC ke perhatikan apa ora? Kira-kira KFC tule apa maning kae sing gagang ayam CFC ya CFC Robot chicken. McDonald ya ana ya. Tapi kira-kira sing duwe kayane memperhatikan apa ora? Mereka tuh banyak. Tubuhnya wis mati di. Tukune wis sembelihan. Ya syukur lah mbek tukune wis sembelihan. Nah itu kalau kita punya perkiraan bahwa yang memiliki restoran itu tidak memperhatikan kehalalan ayam tersebut, maka ya lebih baik jangan. Walaupun toh kita tidak tahu hakikatnya seperti apa, tapi lebih baik jangan. Boleh sing jelas baik, sing jelas karuan negane larang ya. Aruan negane larang. Wal maitatu kulluha najisatun illa samaka wal jarada wal adami. Tapi umpama ana wong Kristen dagang ayam potong. Lah kowe kira-kira sampean pipen? Nyembelih ayam apa? Dalam oh iya yes beres. Aniku hal yang kadang tidak terpikirkan lah, kadang tidak terpikirkan, tapi penting soalnya kaitannya karo batang dan tidaknya, kaitannya karo batang dan tidak. Jangan-jangan nyong mangan batang terus ya. Jangan nyong mangan batang terus. Aniku wonten wali sing lamun ana panganan haram ke diilang tangane kaya trum. Iku wonten sing ngoten niku dilalah tangane kaya nyetrum. Karena wis biasa ngati-ngati, akhirnya anggaran panganan sing kurang halal dilalah tangane nyetrum. Jenengan wis biasa wal-wal kedua ya.
Embuh. Keri kan. Niku jarene kowe tukune wis sembelihan jarene, cuma kula mboten ngertos. Tapi sing jelas lamun sing duwe niku kurang perhatikan ya kemungkinan ayame mboten disembelih secara syariat ya ana. Lamun sing duwe kurang perhatikan. Maning bangsane KFC kowe sing duwe wong sing dudu Islam. Cuma ya terserah jenengan. Terserah jenengan. Jelaskan jenengan wis weruh ayam kowe mateng sora samikir pirang-pirang wong ana. Oh. Sudon. Jadi wonten sudon wonten ihtiyat. Ihtiyat niku prasangka yang didasari, yang mempunyai dasar. Jadi prasangka kan ada prasangka buruk kan. Lah prasangka buruk yang ada dasarnya itu bukan suudon tapi ihtiyat. Prasangka buruk sing laka dasare itu baru suudon. Jenengan ya weruh ana wong lanang mlebu kamare wong wadon. Wong lanang kuwi dudu apa-apane. Dudu bojone, dudu sedulure. Lah kuwi jenengan duwe prasangka, kok jangan-jangan terjadi apa-apa. Kuwi suudon apa dudu kowe? Sudon. Sudon apa dudu kowe kayane? Orang jenengan ngerti jerone ana wadone. Karena wadone ya karena menuduh. Anas sih. Nanti kan berarti sing jelas Juga tak bersalah. nang jero kamar ana wong lanang wadon sing dudu apa-apane kumpul bareng niku patut curigai apa ora? Umpama jenengan nyurigai kowe jenengan salah apa ora? Ora. Salah. Anggere dingene ora kok. Jadi kan carane kan ditok-tok terus ditakoni yo. Curiga ya dudu suudon wong ana dasare. Dasare jenengan weruh. Kowe dudu apa-apane kaping pindho jenengan weruh bahwa jero kowe anak wong wadon. Kan berarti ana dasare. Lah sing laka dasare, prasangka buruk sing laka dasare, kowe sing arane suudon laka dasare. Ujug-ujug duwe prasangka. Kok kae sugih jangan-jangan nyupang kae. Ayo laka dasare sama sekali. Karane suudon, tapi anggar wis jelas ana dasare niku bukan suudon tapi ikhtiar, ngati-ngati. Contoh malih jenengan kas sing kandang wedhus. Sawise kuwi jenengan duwe prasangka kayane yang sarunge najis kae. Kuwi arane ragu sing bener apa ragu sing salah? Ragu sing bener karena ana dasare. Dasare apa nyungkas lewat kandang wedhus. Diwalik maning jenengan ora kas ing kandang wedhus kayane awit mau nang panggonan suci terus jenengan ragu nyung kayane sarunge najis kowe. Ragu kowe bener apa ora? Ragu kowe bener apa ora? Ragu sing kaya kowe kudu dihilangkan. Soalnya anggar ragu kaya kowe dituruti kowe anjoge mang-mang. Dadi penyakit mang-mang. Jadi stres akhirnya. Jadi ragu ya ana sing berdasar ana sing ora. Ragu sing ora berdasar umpama dituruti kowe dadine mang. Ragu sing berdasar umpama dituruti kowe dadine ikhtiar. Lan ngati-ngati lah mau sing kandang wedhus ya kowe. Mukat sarunge najis. Lan iku sing apik diganti. Dadi ragune kowe dituruti. Ragune diikuti. Lah niki niku namine ilmu. Jadi kabeh-kabeh iki kudu detail. Lah ora detail kok akhirnya ngawang-awang tok.
Jadi prakteknya bingung, prakteknya pimpin ya. Wanjoge jadi HTI, wanjoge jadi Wahabi, ekstrim, wanjoge jadi ekstrim karena tidak ada perincian. Modelnya secara umum toko kan berora kaya ya kafir, kan berora kaya ya. Nah, itu IKB kan anak perincian nih. Dan itu idza waqa fil ina wa mata fi wal hayawan wa yumsalu al ina'u min uluhil qalbi wal khinjiri sab'a marrat. Wadah yang dijilat anjing atau babi itu harus dibasuh 7 kali. 7 kali. Ihdahunna biturab. Salah satu dari 7 itu harus disertakan dengan debu, harus dicampur dengan debu. Nah ini bahasanya wuluhul kalbi, ilat. Angger dilatih asu mesti najis soalnya teles. Nah ngemek asu orang mesti najis. Ngemek asu lamun tangane kita garing tuli asune garing ya orang masalah. Tapi lamun ngemek asu tangane kita teles niku najis. Utawa tangane garing tapi wulune asune teles, maka tangane dihukumi najis. Jadi lamun didilat otomatis soalnya ilat didilat mesti teles. Nah, lamun dilat asu otomatis kudu disucikan. Ping pitu dibasuh ping pitu, salah sijine dicampur nganggo lebu. Niku khusus anjing dan babi. Niku berat najis sing berat. Walado. Wa yusalu min sa'irin najasa marratan wahidatan ta'ti alaihi. Kalau najis yang lain cukup dibasuh satu kali. Tapi wasalasu afdalu, 3 basuhan itu lebih utama, lebih bagus. Nah niki wa'lam annahu salatan najasa ba'da taharatil ma'al mahsul tahiratun. Ing fasalat ghairu mutahayyiratin walam yazid wasnuha ba'da fisaliha amma kana ba'da tibari miqdari ma yatasharrabul mahsul minal ma. Hadza idza lam yablugh kullatan fa in balahuma fasyartu adamu tahayyur. Nah niki husalah ini banyu bekas basuhan najis. Niku bisa najis bisa suci. Lamun bekas basuhan najis kue berubah utawa kadare bertambah, maka bekas basuhan kue dihukumi najis. Umpama ora berubah lan kadar ora bertambah, maka bekas basuhan kue dihukumi suci. Ana tembelek ngarep omah. Pertama tembeleke dicukut disit. Zatiae dibuang disit. Sawise zatiae ilang dibasuh nganggo banyu. Otomatis banyune kan isih nang keramik. Nah niku banyu sing nang keramik kuwi kas nggo basuh tembelek bisa najis bisa suci. Dihukumi najis lamun kadar bertambah utawa banyune berubah. Lamun sawise kanggo basuh banyune ora bertambah lan ora berubah, maka husalah kue dihukumi suci. Jenengan duwe pakaian kue najis, dicuci tuli dibilas. Lah banyu bekas bilasane piben. Lamun langkah perubahan lan kadar ora bertambah, maka banyu bekas bilasan kue dihukumi suci. Lamun kadar bertambah utawa banyune berubah, maka bekas basuhan kue dihukumi najis. Nah niki sing nganggo mesin cuci niku sing apik dibilas terakhir dibilas. Sebab mesin cuci niku biasanya kan campur antara sing najis karo sing suci, campur diupek-upek dadi siji. Nah niku pas terakhir kudune
dibilasi kabeh. Utawa lamun ora pengen kaya kue, berarti sadurunge mlebu mesin cuci dibilasi dhisit, najise disucikna dhisit. Sawise disucikna nembe dilepokna nang mesin cuci. Jadi rampung langsung di depe langsung. Jadi ana loro carane, bilase terakhir utawa bilase pas awal. Tapi sing enak terakhir, kepenak soalnya wis bersih. Jadi bilase kepenak. Lamun bilase awal kan kadang ilange rada kangelan. Tapi lamun disabun disit tikung disit kan kok luwih kepenak ilange. Nah niku anggur nyuci nganggo mesin cuci. Wa idza takhallalat al-khamratu ila huna Allahu taala a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafina al-karim mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Allahumma ighfir lana dhunubana khatayana kullaha waghfir li walidayna warhamhum rabbana واغفر لمشايخنا ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إلهنا إنك كافنا بسؤالك فينا بحق الفاتحة سؤالك وكرامك كافنا للمقال. أكرمنا بحق الفاتحة مقال محسن ما في ضميرنا. اللهم بارك لنا في علمنا، اللهم بارك لنا في تعلمنا، اللهم بارك لنا في أرزاقنا، اللهم بارك لنا في أزواجنا، اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في جميع أمورنا من أمور الدين والدنيا والآخرة، خصوصا في أمرنا هذا في طلب علمك يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.